Li xb'een raqal raatin li Qaawa' Dios natawliman sa' lix hu li profeta Isaías. Naxye chi jo'ka'in: Sahoqeb' li chaqi ch'och' ut li joxk' na'ajej, chisaho'q li junesal na'ajej ut chinujaq chi utz'u'uj, chi'atz'umanq jo' li saqi hix ut chixjapaq re xb'aan xsahil xch'ool. Jwal taach'ina'uso'q jo' li tzuul Líbano, jo' li xchaq'alil ru li Karmeel ut xtaq'ahil Sarón. Chixjunileb' te'ril li xnimal xloq'al li Qaawa' ut te'xk'e reetal li xwankil li qaYos. Chikawuuq leeruq' laa'ex li lub'luukex, xaqab'omaq chi kaw li xb'een eeraq, maak'a' eemetz'ew. Yehomaq reheb' li yookeb' xxiw, Kawaq eech'ool ut mexxuwak, chalk re leeYos chekolb'al. We' chaq chi eeqajunk, chalk re ut texkol. Tojo' naq taatehonq sa' ruheb' li mutz' ut eb' li tz'apxikeb' te'ab'inq chik, li yeq roq taapisk'oq jo' li yuk ut eb' li mem te'xjap chik re xb'aan xsahil xch'ooleb'. Sa' li chaqich'och' taayo'laaq li yu'am ha' ut k'ajo' li ha' taawulq'uq sa' li joxk' na'ajej. Eb' li kolb'ileb' xb'aan li Qaawa' te'sutq'iiq chaq, te'ok Sión yooqeb' chi b'ichank, ut chi xnaq' ruheb' taak'utunq li xsahileb' xch'ool chi junelik. Nimla sahil taa'ochb'eeninq reheb' ut maak'a'aq chik li yaab'ak ut li rahilal ch'oolej sa' xyanqeb'. Raatin li Dios. B'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios. Taaqasume li qasalmo chi jo'ka'in: Kim, at Qaawa', chi qakolb'al. Kim, at Qaawa', chi qakolb'al. Li Qaawa' a'an naraqok aatin chirixeb' li rahob'tesinb'ileb' ut naxk'e xwaheb' li te'tz'okaaq. Li Qaawa' narach'ab' li wankeb' sa' tz'alam. Kim, at Qaawa', chi qakolb'al. Ut naxte sa' ruheb' li mutz', li Qaawa' naxwaklesiheb' wi'chik li xe't'ane'k ut naxraheb' li tiikeb' xch'ool. Li Qaawa' naxkoleb' li ab'l tenamit. Kim, at Qaawa', chi qakolb'al. Naril li neb'a'yox ut li malka'an, ab'anan naxpo' xk'a'uxl li ink'a' us xna'leb'. Li Qaawa' na'awab'ejink chi junelik. At Sión, wank xwankil laaYos junq'e junq'e kutan. Kim, at Qaawa', chi qakolb'al. Li xkab' raqal raatin li Qaawa' Dios natawliman sa' lix hu li apóstol Santiago. Naxye chi jo'ka'in: Ex was wiitz'in, chekuyaq wank oyb'enink toj reetal sa' xk'ulunik li Qaawa'. K'ehomaq reetal, laj k'alom naroyb'eni li xloq'laj u li awimq ut naxkuy royb'eninkil li ha' re li awk jo' ajwi' li xq'ehil li q'olok. Chekuyaq ajwi' oyb'enink laa'ex. Chekawub'resiiq leech'ool xb'aan naq li xk'ulunik li Qaawa' xnach'ok chaq. Ex was wiitz'in, meewech' eerix chereb'il eerib' re naq ink'a' chiraqmanq aatin sa' eeb'een. K'ehomaq reetal naq laj raqol aatin ak wank chire kab'l. Ex was wiitz'in, chek'am eere rik'ineb' li propeet li ke'aatinak sa' xk'ab'a' li Qaawa'. Eb' a'an ke'k'uluk rahilal ut xe'xkuy rik'in xnimal xkuyumeb'. Raatin li Dios. B'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios, b'antiox re li Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, Li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukristo jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq wan chaq laj Jwan sa' tz'alam, kirab'i resil li xninqal xb'aanuhom li Kriist. Toja' naq kixtaqlaheb' li xtzolom chi xyeeb'al re: Ma laa'at li tento tatk'ulunq malaj taaqoyb'eni jalan chik? Kichaq'ok li Jesus ut kixye reheb': Ayuqex ut yehomaq re laj Jwan li nalajeerab'i ut nalajeeril: eb' li mutz' neke'ilok ut eb' li yeq neke'b'eek, eb' li saqlep rix neke'k'irtasiik ut eb' li tz'apxik neke'ab'ink, eb' li kamenaq neke'ajk ru ut eb' li neb'a' neke'rab'i li Chaab'il Esilal. Us xaq re li ink'a' taaluktaaq xch'ool inb'aan. Naq yookeb' chi xik eb' a'an, li Jesus ki'ok chi raatinankileb' li tenamit chirix laj Jwan. K'aru koxeeril chaq sa' li chaqich'och'? Ma junaq kaxlan'aj na'eek'asiik xb'aan li iq'? K'a' put ru koxeeril chaq? Ma jun winq tiqto rik'in chaab'il aq'ej? Eb' li tiqtooqeb' chi chaab'il, sa' rochocheb' li awab'ej wankeb'. K'aru kex'elk chi rilb'al? Ma junaq propeet? Yaal naq jo'kan, ut ninye eere naq a'an naxq'ax chik ru propeet. A'an a'in li tz'iib'anb'il resil sa' li Santil Hu: «K'e reetal, tintaqla lintaql chawu li taatuqub'anq re li b'e chawu». Relik chi yaal ninye eere naq maajun reheb' li yo'lajenaq rik'in ixq naxq'ax ru laj Jwan aj kub'sihomha'; ab'an li q'axal kach'in sa' li xnimajwal wankilal li choxa, a'an nim chik chiru a'an. Raatin li Qaawa'.